İyi günler, güzel insanlar. Bugün günlerden 18 Nisan 2026 Cumartesi. Toplam 11 arkadaş Nevşehir Millet Bahçesi'nde yürüyüşümüze başladık. Yoğun yağmurdan sonra tertemiz bir hava. Nevşehir'imizin her tarafı bir ayrı güzel dostlar. Bakın burada eski bir kilise. Evet, şu anda ziyarete açık. Evet. Göre Boğazı diye anılır. Evet, Göre kasabasının yolu. Kalın sağlıcakla güzel insan.